KNR-ip uku suleqatigalugit aallakaatilerpaa. KNR præsenterer i samarbejde med Polar Entreprise aamma Pilersuisoq. Assammik arsarluni GM 2009, GM 2009 håndbold. Kisianni kissassimaarneq immaqa pineruvoq angutini. Taakku qanoq unnuk unammisissaapput NUK K-1933-lu, taavalu GSS N-48-lu. Uani unammersuarnermi qanormi taakku kissassimaartitsissappat? Tassa uku unammisussat eqqarsaatigalugit tassa aqagu piareersartutut massakkut arsartussanngortutut soorlu una takorloorsinnaagakkit. Taanna aamma pissanganassaaq qanoq iliussamaarnersut, sipaassamaarnersut imaluunniit qanoq iliussamaarnersut taanna pissanganaqutaassaaq massakkut. Kisianni unnugu eqqarsaatigissagutsigu ullumi SAK Aqissiallu arsarnera tassa aamma pingaaruteqartorujussuuvoq SAK målerpaalunni ajugaagami. Taamaattumik unnugu NUK K-1933 naapilerpat aamma pissanganartorujussuussaaq qanoq pisoqassanersoq. Tassa pinngitsoorani NUK ajugaasussanngorami. Naligiinnassagunik NUK angutinngitsuussagami, imaattoq ajugaaniutivinnissamut. Tassani angutini kikkut aqagu ajugaaniutivinnissamut chanceqarnerippa? Chanceqarnerit eqqarsaatigissagutsigit Nuuk periarfissaqarneruvoq tassa ajugaaguni tassa angutissaaq ajugaaniutivinnissamut GSS naapittussanngorlugu. Kisianni aamma SAK periarfissaqartorujussuuvoq målerpaalunnik ajugaanikuugami tassa imaappoq K-33 unnugu ajugaagaluaruni. Målinik 20-ngajannik ajugaasussaagami Nuummut. Taamaattumik soorlu una K-1933 aqagu bronzenaniunissamut aamma piareersarniartoq. Ja. Noah Mølgaard, Erik Jensen, maanna oqaluttuaqatigissavaa. Noah, ilissi tappigaanni kissassimaarluarpisi? Tassa utaqqerujoorpagut unammisuusussat aallartinnissaat suli kissassarneq ingerlavoq. Uani unammisuussallutik K-33 Qaqortuminngaanneersoq aamma Nuuk Nuumminngaanneersoq, Nuummiut kissassereerlutik takanna aamma erniinnannguaq sassassallutik piareerput. Taannalu pitinnagu aamma makitsineqarpoq. Uani unamminermi dommeriussapput John David Eriksen aamma Jørgen Gram, tamarmik Nuumminngaanneersut. Taavalu eqqaaneqareersutut angutit pissartanngorniunnerat assorsuaq ukioq manna tupinnaannartumik pissanganartumik ingerlanneqarpoq. Aa, ukua arnat unammisuusussat K-33-miut aqqi maluginiagassagut tassaassannguatsiarput målimiittuusoq Karoline Petersen najattaa. Taavalu aamma uani K-33-miuni arsartuusut marlulissat Inaluk aamma Katinka Zeeb iligiinni pingaarutilittut inissisimapput, taamatuttaarlu aamma Arne Jaak Jørgensen, taanna aamma misilittagaqarluarami iligiinni aamma pingaarutilittut inissisimavoq. Taavalu aamma inuusuttortaa nummer 10, Pipaluk Lyberth, aamma taanna pikkorissorujussuuvoq, pulariallaqqissorujussuusarlunilu. Taavalu Nuummiut arsartui maannakkut takutissinnaanngorpagut. Ippassaq unammeqataanngereerluni Nuummiut isertitsinerpaartarisagaat Karen Marie Kyed Meyer ullumikkut unammeqataaqqissinnaanngorpoq. Ippassaani GSS-imut unamminermi allagartamik aappaluttumik takutitsivigineqarnermi kingorna ippassaq unammeqataasinnaatitaannginnami taanna iligiinni pingaarutilerujussuartut inissisimavoq. Aammalu ulluni siuliini arsarnerit kingumut ilanngullugit eqqartussagutsigit målimiittuat Inaluk Olsen ulluni siuliini aamma arsarluaqattaarmat aamma sukkasuumik saassusseriaqattaartarnernut Inaluup annaasseriartarnera taanna aamma pingaarutilerujussuartut inissisimasarpoq. Kiisalu aamma titarnermiittuat NUK-p, Nuuk, Stina Nielsen aamma Karen Marialu suleqatigiillaqqissorujussuugamik Qaqortumilu aamma ikioqatigiinnertik taanna misilittagaqarfigamikku pikkorissorujussuupput, suleqatigiillaqqissorujussuupput taakkua marluullutik. Tassa una aqagu bronzenaniunnissamut kissassaatitut taasinnaavarput, puua peqqaarinngaanniit GSS Nuumminngaanneersoq aqagu finalimut unammeqataanissaminut piareerpoq. Finalimi unammissallugit ukiut pingasut kingulliit nunatsinni pissartaasut SAK Sisimiuninngaanneersoq. Nuuk illoqarfiani pissartaagami assut ilimagineqarsimagaluarpoq aamma immaqa ukioq manna finalimut angussinnaasoq, kisianni tamanna iluatsinngitsoorpaat. K-33 ukiorpaalukasiit nunatsinni arnat inersimasut pissartanngorniuttarnerani sallernut ilaanngissimasinnarlutik maannakkut utersaaqqippat oqaatigisinnaavugut, aammalu inuusulluinnartuummata takkooqqissagunik ukiut tulliuttut K-33-miut aamma soorluuna sunniutilittut nunatsinni inersimasut assammik arsarneranni arnani inisseqqikkaluttualersut. Tassa taamaappoq. Ilinniartoqarfiunini aamma qujanartumik atorluarlugu soorlu Ivana Holm, Qaqortumi massakkut najugaqaqqilernikoq ilinniarnermi naatsutissooq, taavalu ukua marlulisut taareerikkatit Katinka aamma Inaluk Zeeb nunanut allanut unammisartutut aamma inissisimagamik, taakkua aamma sunniuteqarluartorujussuupput K-1933. Qularnanngilaq uani unamminermi imminnut immaqa sakkortoorujussuarmik unamminaviarunanngillat naluarput soorunami. Aqagu imminnut unammeqqittussaanertik aallaavigalugu misilittaaviginerussagunaraat ilimagineruara uanga. Ajoqusertoqannginnissaa arsartunik taanna pingaarnerpaajutittussaassagaat ilimagaara. Takussavarput Nuummiut isertitsingajatortaat Karen Marie Kyed Meyer uani unamminermi isaatitsilluni aallartilluassappat immikkut paarineqalerumaarnersoq. Soorunami arsartut arlaat, holdit arlaat ajugaarusuttorujussuussapput qularnanngitsumik, tassa aqagumut piareersarnermini ila imminut upperinissaat tatiginissaat taanna pingaarutilerujussuussagami. Målmandit illugiillutik aallartilluarput. Malittuinnarnik marlunnik Inaluk Olsen annaassilluaqattaarpoq. Indkastertoqalerpoq. Ingerlatinni iserteriarsinnaavaa. Arsaq assakaatillugu peermagu immaqa minutsini marlunni anisitaangajalluinnarpoq. Nukingerluni Inaluup uterniarnerani indkasterluni isertitseriapallannissaminik periarfissarsingajapput. Aamma najattaa Karen Marie Kyed Meyerip isertitseriarnerani assiillualaavereersoq Pipaluk Lyberth K-33-minngaanneersoq isertitsivoq, minutsi ataaseq ingerlareersoq unamminerup immikkoortuani siullermi. Tassa målmandit pingaarutilerujussuupput uani unamminermi, Inaluk angisoorujussuugami, tassami arsartunut allanut målmandinut sanilliullugu anginerugami, taannalu atorluaqattaartarpaa assut. Stina Nielsen isertitsivoq, unammisullu naligeeqqilerput. Stina Nielsenip uani unamminermi isertitaa siulleq. Tassa. Saamiata tungaanut illuakannersinnarluni Stina talerpiugami, talerpiata tungaanut illuariartortarami taannartaa suli unammisagaasa ilikkarpiannginnamikku. Taamatut saamiata tungaanut illuakumisaarsinnarluni talerpimmut ingerlalluni tuneqaraangami atorluallaqqittorujussuugami. Overgangipajaarluni usoq. Tassa Inaluk uaniaasiit aamma annaassilluartorujussuuvoq, talii taakkua assiillaqqissorujussuupput pulariartumik. Karen Marie Kyed Meyer isertitsivoq. Unammisullu målimik ataatsimik nikingaqqilerput, Nuuk marloraarmat K-33 ataaseqartoq. Uani Inaluk eqqaariarakku eqqaapallalaaginnarlugu Karoline aamma arsarlualaarigami aamma isertitsiviuminaasiittartoq. Pipaluk Lyberth isertitsivoq K-33-minngaanneersoq, uani unamminermi aappassaa isertitsilluni unammisut naligiilerput. Soorluuna akersuunniarunartut ilimagigaluarakku mianersornerulaassasoq, kisianni taamaappasinngilaq, qujanartumik pissanganarniarunarput taamaaginnassagunik. Sara Marame Thiussen isertitsivoq. Victoria Budek isertitsivoq. Victoria Budek, aap. Naattaap annaassimasariaqarunaraluarpaa uani. Aamma inuttaa ugguartupilussuusoq takutsiarparput. Tassa taanna Stinap taanna aatsaannguaq nikeriartarnini iluatsittarpaa. Uanilu aatsaannguaq isertitsisoq Victoria Budek tassa aamma Løbeskuet underholdit taakkua pikkoriffigisorujussuuai, siuarfipallanngikkaanni måleriallaqqittarpoq Victoria. Pipaluk Lyberth, Inaluk Zeebimut, kingumukanneq Arnajaaq Jørgensenimut. Tassa ukua marluliaasut kina kinaanera takussagutsigu, Inaluk saamiuvoq Katinka talerpiulluni. Tassa. Najuttaavaasi annaappaa torrallaavillugu. Qujanartumik, qujanartumik unammineq una sukkasuumik arsarfiulluni aallartinneqarami. Unamminerup pissanganassusaa eqqarsaatigalugu qiimmarivillutik uku unammisuusut aallartipput. Taamaappoq. Katinka Zeeb periarfissarsiorpoq titarnerup killinganut. Ivana Holm. Ivana Holm uani unamminermi isertitsivoq. Siullermeerluni unammisut tamarmik pingasoraarlutik naligeeqqilerput. Tassa taamaaginnassagunik uani unamminermi naligiillutik angusaqattaallutik pissagunik tassa taanna pingaarutilerujussuuvoq forsvari. Tassa forsvarerluarnerit taavalu isertitseriarnerit tamarmik isertinniarnissaat taakku pingaaruteqartarput kampimi taamatut naligiissaarfiusuni. Arnajaaq Jørgensen, K-33-minngaanneersoq. Mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Titarnerup killinganut tunniuteriakkannartik iluatsingajavikkaluarsinnarlugu arsaq utersaartoq. Najattaa qanoq målimiittuullaqqitsiginerminik takutitsivoq uani. Katinka Zeeb, Inaluk Zeeb, Pipaluk Lyberth. Nuummiut sassasingaatsiarlutik assersuilersarput K-33 arsaq ingerlatimmersuleraagagu titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu tummartoqarmat Nuuk frikastertinneqareerluni arsamik ingerlatsivoq Karen Marie Kyed Meyer titarnerup killinganut Stine Nielsenimut, najattaa qulaatilaannguarlugu isertippaa. Målinik ingerlalaasoq ataasinngoqqippoq. Stine Nielsen uani unamminermi aappassaa isertitsimmat. Karen Marie Kyed Meyer isertitseriallaqqissuugami arsamik sukkasuumik siumut ingerlatsilluni assersuisoq ataaseq imaluunniit ilaatigut marluk isussinnaasarami taamaalilluni. Tassa. Ilani periarfissarsitittarpai. Taavalu ingerlaannaq aamma K-33, Bibi Kielsen, overgangerami iluatsilluavippaa isertitseriarnini. Tassa aatsaannguaq soorlu Noah oqartoq. Sassasillutik Nuuk assersuigami taamaattumik periarfissalerujussuuvoq titarnermiittoq imaluunniit fløjit isuaniittut aallaqattaarunik ilummut overgangerlutik. Tassa ammaqattaarsinnaagamikku akeqqat illersuinerat ajulisoortinniarsaralugu. Tassa overgangit taakkua iluaqutaasartorujussuupput akeqqat sassaqattaartillugit. Taannalu Bibi iluatsippaa aatsaannguaq. Inaluk Zeeb, Katinka Zeeb periarfissarsiorpoq. Aportaasoqarsimasoq dommeri naliliivoq. Tassalu minutsit arfineq-marluk ingerlareersut unamminerup immikkoortuani siullermi tamarmik sisamaraarlutik naligiipput. Karen Maria qilersuinerani aamma arsartut ingerlaterujoorpaat periarfissarsiorlutik. Tassa malunnarpoq ukua isuaniittuusut arsaq attortinnaveersaaraq K-33 assersuinermini tassa fløjisa attussanngilaat, immaqa ukua ingammik soorlu Karen Maria tungaani fløjimooqqaarnagu aallartinnginnerussammat, aallaraangami sukkasoorujussuarmik taava sakkortoorujussuarmik isertitseriartarami. Taamaattumik mianersuuttorujussuussavaat aamma tunisassaqannginnissaa immaqa pinerullugu. K-33 arsamik ingerlatsivoq isuata ungerpiaanut Bibi Kielsenimut, Inaluk Zeeb, Pipaluk Lyberth. Soorlu ukua Nuup assersuisui inissilluariartulersut maannakkut. Suu, taamaappoq. Qujanartumik ajoqusinngillat uku niaqqumikkut aputallakkaluarlutik Inalukkut Karen Marialu. Ippassaq arsaqataanikuunnginnami ullumikkut aamma takutitserusuttavilussuussagunarpoq Karen Maria Kyed Meyer. Tassa nikissaqartussaassaaq qularnanngitsumik unamminerni tullerni. Aamma timersortartuugami qangali ilaasarluni misilittagartuujulluni nikissaqartorujussuussaaq. Ilungersullaqqissorujussuugami unitsikkuminaattartorujussuuvoq aallartikkaangami unitsitassaavitsinnaappajaarluni tassa ingerlalertarami. Katinka Zeeb periarfissarsiorpoq Pipaluk Lyberthimut tunniullugu. Pipaluk iluatsinngeqqalaarlugu isuata tungaaniit Arnajaaq Jørgensen periarfissarsiorpoq. Tunniussiniarnerani sakkortuallaamik assersorneqarmat frikastertinneqarput. Minutsit qulingiluat ingerlareersut tamarmik sisamaraarput. Arsaq tigummillugu alloqarpallaarsimasoq dommeri Jørgen Gram naliliivoq. Aappassaa aatsaannguaq aamma tassa taamatut siggarami illup tutoriarluni qaangeriaannerani skridterneqarlugu aappassaa taamatut siggarmat Hans Knudsen takanna isumaqataaqpasinngitsorujussuulluni dommeri oqaluttorujussuuaa. Dommeri uternermini uningajaappoq, immaqa Hans Knudsen assortuinerusuuppat arlaannik unammineq unitsillatsiangajallugu Jørgen Grammip. Taamaappasippoq. Karen Maria Kyed Meyer. Naattaali aamma piareersimalluarpoq. Tassa taanna malunnarnermik soorlu aatsaannguaq Sara Maria Mathiussen overgangernermini ammarujussuaraluarpoq takuneqanngitsoorami. Taamaalillugu ila suna tamaat, Karen Maria måleriartinniarpasinermik, uffalu immaqa allat aamma tunisinnaagaluarlugit. Tassami GSS-imut unamminerani takuarput Karen Maria Kyed Meyer unamminermi peqataajunnaaraluartoq Nuummiut arlartui allat akisussaaffimmi aamma tigusisinnaarsuupput. Tassa taamaappoq. Arsartut arlallit aamma tigusisinnaasorujussuupput. Soorlu ukua Sara Mathiussenikkut aamma misilittagartuugami aamma pikkorissorujussuusarput. Aamma imminut nalunngeqigami GSS Nuullu. Tassa ukiaq Faxe Cupip arnat unammersuarnerat Faxe Cup maani Nuummi ingerlanneqartartoq ingerlanneqarmat tassani paasineqarpoq ukioq manna K-33 arnartai immaqa arlaatigut sunniutilittut inissikkaluttualersut taavalu sungiusarnertik ingerlatiinnarsimavaat. Taqqavani Qaqortumut kuternermi kingorna Stine Nielsen tigummineqaraluarluni nukittussutini uani takutippaa illuanut saariataajutaa. Tassa taanna malunnartorujussuuvoq Nuuk aamma illersuinermini tassa forsvareriatsiminni nukittoorujussuupput assersuigaangamik qaangeruminaattartorujussuupput timimmikkut nukkassarluarsimanera taanna malunnarpoq. Inaluk Zeeb isertitsivoq uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni unammisullu tamarmik tallimaraarlutik maanna naligeeqqilerput. Angusaqattaaterusaarniarunarput taamatut ingerlaannassagunik. Taamaappoq. Tassa taanna immaqa eqqaallatsiagara imminnut ila upperinissaat aqagumut, taamatut selvtillidimik taaneqartartut ila taanna immaqa appannginnissaa pinerullugu imaassinnaavoq ilungersoqatigiinniarlutik isumaqatigiissimasut. Aamma taarseraavallaarnikkut unamminissap pingaarutillip aqagunnerani taarseraavallaarnikkut iligiit rytmiata unikaallattoortinnissaa aamma taanna immaqa ernumanarsinnaasut ilagisinnaavaat. Ivana Holm isertitsivoq. Aappassaa isertitsilluni. Tassa taakkuuna iluatsillattaavaa bakkit tungaatigut, assersuinermi taanna ammartooqattaramikku Nuummiut. Ivanap overgangipajaarlugit taamatut ingerlanini iluatsippaa aappassaa. Tassa siornatigut nunanut allanut unammisartuniittoq Arnarissaq Jakobsen aamma ukiorpaalukasiit GSS-imi unammeqataasartoq maanna Qaqortumiittoq, ukioq manna aamma peqataassimaalersimagaluarpoq kisianni tassa unammersuarnerit qanillisullu aamma nangitilluni akornuteqalaarnini pissutigalugu arsaqataanngilaq kisiannili takanna paarlatsissimaatit akornanni qiimmassaaqataallunilu aqutseqataavoq. Tassa arlallit arsartut taamaalisoortarput, GM-inngilaat sukataarnerup pianik arlaatigut ajoqusertoqartarnera taanna takornartaanngilaq soorlu immaqa aamma Nuummiuni Nuukkut angutit Louis Svendsen taavalu GSS-ermiuni Kim O. Petersenikkut eqqaallatsiaannarlugit taamaattoqartarnera. Inaluk Zeeb isertitsivoq. Uani unamminermi aappassaa K-33 målinik marlunnik siuarpoq. Tassalu minutsit 13-it sekundillu 30 ingerlareersut. K-33 Qaqortuminngaanneersoq målinik marlunnik siuarpoq. Karen Maja Kyed Meyer aportaavoq. Tassa dommerip siggarnissaa sioqqullugu Hans Knudsen K-33 sungiusaasua nilliammat naluara tassa taanna aamma dommerimut sunniuteqataanersoq tassa aamma taanna ileqquugami sungiusaasut dommerinut sunniiniaqataasartupilorujussuupput, Erik, aamma sungiusaasuat taanna nalugunanngilat. Tassa taamaappoq, niperput atorluarniartarparput, arsartut nipangeqqusarpagut arsartut anisitaasooqinammata, kisianni uagut avataaniittuusugut dommerit oqarfigissagutsigu oqaluutissagatsigit, mianersoqqusummi aamma tunineqarsinnaasaratta taamaalilluta annerpaamik. Karen Maja Kyed Meyer isertitsivoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni taamaalilluni måli nikingassutaasoq ataasiinnanngorpoq. Nuuk arfinileraarpoq, K-33-miut arfineq-marloraartut. Minutsit 14 sekundit 30 ingerlareersut. Suli maannamut timeoutertoqanngilaq. Tamarmimmi aamma ajorpallaanngitsumik ingerlapput assersuinermi saassussinermilu. Suu. Uanga isumaqarpunga ajunngilluinnartoq K-33 soorlu taallatsiariikkatta arnartai taamatut aallarteqqinnerat uanga aatsaat nuannaarutigeqaara ukiut arlallit ilaanngilaariarlutik taava inuusuttunnguit ukua pikkoreqaat trinngorniutilerput. Inissilluataaqalugu Karen Maja Kyed Meyer isertitsivoq. Målmand periarfissinngillugu unammisut aajuna aqqiisinnerit takussavarput teqeqquanut inissilluataaqalugu isertippaa. Tassalu unammisut naligeeqqilerput tamarmik arfineq-marloraarlutik. Minutsit 15 sekundit 30 ingerlareersut. Karen Mariakkut Nelu Stine Nielsen taakku K-33-toqaagami aamma Qaqortormiut aamma ukkuarisassavat taama soorunami inuussimanera soorunami allattoornarluni. Naja Møller isertitseraluarpoq, Najattaap asserlualaavippaa. Takanna tunnerliunnguatsiarunarami Naja Møller. Karen Maria Kyed Meyer. Naja isertitseriaraluarpoq, kisianni Karen Mariana ajorsimannginnami nikuippoq. Aajuna arriisinnerit takuarput. Seeqquminiarlutik. Uertuungajaavippoq. Talliminik ajapernermigut missumi immaqa annernissaralugu uani pinngitsoorteqqarluinnarpaa. Tassa taanna mianersuutassaq taamatut naligiiffiusumik sakkortuumik unammissagaanni unamminermi aqagumut soorlu eqqarsaatiginerullugu aamma mianersorfissaasussaassaaq. Imaattoq. Ajoqusertoqannginnissaa. Qujanartumik ajoqusertoqanngilaq. Taanna ajoqusernaveersaarneq uani pivallaarunanngivaa tamarmik sukariivillutik aallartikkamik. Taamaappoq. Katinka Zeeb isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Minutsit 16 sekundit 30 ingerlareerput, suli naligiipput tamarmik arfineq-marloraarlutik. Karen Maria Kyed Meyer titarnerup killinganut iluatsinnaguli Arne Jakob Jørgensen iliminik tunisassaqassanerpa, naamik tunisaqanngilaq. Aamma arriitsumik K-33-miut uteruusaarnerat immaqa Nuummiut uani atorluarnerusimasinnaagunaraluarpaat. Joo, kisianni Naja Stine Nielsen taamatut iliornani eqqissiilluni nutaamik angrebiliornissaanut taanna pinerugamiuk aallaqqaataani aallartippaa. Karen Maria Kyed Meyer, Naja Møller isuatungerpianut. Sascha Kilimiusoraara. Aap, suu. Sascha Kilimimut iluatsinnaguli. Uani unamminermi målimiittuusut Najatta Karoline Petersen siornatigut ukiorpaalukasinni GSS-imi unammeqataasartoq. Aammalu Inaluk Olsen Nuummiut målimiittuat uani unamminermi qularnanngilarlu aamma aqagu bronzennanniunnermi pingaarutilerujussuartut inissisimasussanngorput. Tassa malunnartumik Taakkua målmandit arsarluaqattaarput SAK-llu målmandia Aviaja Heilmann nunanut allanut unammisartuuvoq. Taakku pingasuullutik assut inissisimalluaqattaarput målini. Annaassaat arlaqangaatsiartartut taakku unamminermi. Nunanut allanut unammisartut arnat sungiusaasuat Preben Clausen maani Nuummiippoq, unammersuarnermi malinnaajartorluni pilersaarutaavoq. Aappaagu 2010-mi Panamerikamiut pissartanngorniunneranni arnat inersimasut peqataateqqinneqalissasut Ivana Holm aatsaarluinnaq isertitsimmat K-33 målimik ataatsimik siuarpoq. Arfineq-pingasoraarluni Nuummiut arfineq-marloraartut. Arsanakkaagamiuk tigunngitsoorlugu. Arnajaaq Jørgensen. Ingerlaannavik. Arsamik takanna nalammersutsiariarluni makeqqippoq. Ikinnerunera atorluarniannguatsiarpaat kisiannili Karen Maria peqqarsaataanut Naja Møller aallajaarpallaanngitsuunnguatsiarunarami. Paatsooqatigilaartorput isuani. Tigusarigaluarpaat taamatut immaqa oqaraanni iluatsisimagaluarunikkut tunniussaq. Minutsit 11 sinilaaginnarlugit amigaataapput unamminerup immikkoortuata siulliup naammassinissaanut. K-33 Qaqortuminngaanneersoq arfineq-pingasoraaqqalluni siuaqqavoq, Nuuk arfineq-marloraartoq. Arsamik ingerlatsiniartoq Uiloq Mathiussen tigumineqarmat K-33-miut frikastertinneqarlutik maannakkut arsamik ingerlatsipput. Titarnerup killinganut Ivana Holm tunilluataavinneqaraluarpoq, Inaluk Olsenili inissisimalluarpoq aamma. Taakkua tungaatigut assut Ivana pulasaqattaarpoq. Ivana Holm mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Tassa Karen Maria pikkorissorsuummat taamatut unitsinnianngikkaanni immaqa ajornakusoortarami pikkorillunilu sukkagami. Taamaattumik ilaannikkut mianersoqqussummik tuniinnartoorsinnaasarpoq unitsinniavissagaanni nukersugatsiartariaqartaramik. K-33 arsamik ingerlatsivoq, minutsit quliinnanngortut unamminerup immikkoortuata siulliup naammassinissaanut. Iluatsinngeqqalaarpaa Inaluk Zeebip. Aamma. Siumoriakkani iluatsinngitsoorpaa K-33-miut utipallannermikkut siulliuffigigamikku. Naja Møller. Inissisimanerminnik allannguipput. Ivana Holm ungataani maannakkut bakkimi inissisimatinneqalerpoq. Katinka Zeeb isuata ungerpiaani saamiata tungaani inissinneqarluni. Taavalu titarnerup killingani maannakkut arsartinneqarpoq Pilunnguaq Benjaminsen. Aamma Arnajaaq Jørgensen uani unamminermi anersaartorfiseqalaartinniarlugu. Nuummiut sungiusaasuat Torben Heckmann qanormita oqaasissaqarpa? Prøv lige at høre. Prøv lige at høre. I bliver febrilske, ikke også? Kør nu spillet rundt, en lidt smule mere tålmodighed i angrebet. Vente på hinanden. Og når vi har de aftaler, så brug de aftaler. Kør ind og afslut, ikke sidelæns. Kør direkte på dem. Lad være med stående skud. Hun er rimelig god nede. Op og kig, og så skyd. Fløjene, kig nu på hende. Skyd opad. Ikke? Kom nu. Ja, gå til den. Ikke? Vi er der stadigvæk. Det er nu, vi skal køre det næste gear. I forsvaret, der skal vi vingerne lidt hen til os. Ja. Fordi ydersiden, de scorer ikke. Nej. Vi trækker lidt længere ind. Stadig fløjpres, men træk længere ind. Prøv nu at høre, Victor. Gå nu ud til hende der. Du tæller forkert dernede, ikke også? Du må sgu skubbe hende ud, så, hvis det er. Ikke? Godt. Kom, vi kommer, kæmper. Kom. Kæmper for. Ja. Assut pimoorusserpalaarput, una unammineq aqagu kikkut bronzenanniunnissaannut finalernissaannullu sunniutaarukkaluartoq taamaattoq pimooruttupilussuugaat taanna tusaasinnaavarput Nuummiut sungiusaasuata arsartuminut oqalunnerani. Aamma ulapilersoorpallaaqqajaanerarpai Nuummiut sungiusaasuata Torben Heckmannip. Aamma sukkasuumik saassusseriaraluarnermi aammalu ungasianut siumut tunniusseriaraluartarnermi arsalialuit maannakkut Nuummiut annaagamikkit. Taamaappoq. Taamaattumik aallaqqaataaniit aallarteqqinnissaq iluatsippoq. uani. Naja Møller uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Tamarmik arfineq-pingasoqarput. Unamminerup immikkoortuani siullermi minutsit qulingiluaajunnaartut qasuersaarnissamut. Minutsimik ataatsimik oqaloqatigilaarnissamik K-33 suli piumasaqarnikuunnginnami aamma suli taamaaliorsinnaavoq. K-33-miut iluatsinngeqqalaarpaat. Titarnermiittoq tuneriaraluaramikku iluatsinngitsooramikku. Karen Maria Kyed Meyer målimiittumut ajornartorsiutaanngitsumik arsarlu utersaarnera K-33 pimmara uani tigusimasariaqaraluarpaa. Naja Møller tulleriiginnarnik marlunnik isertitsivoq. Nuuk siuarpoq qulingiluaraarluni. K-33-miut arfineq-pingasoqartut. Tassa Naja Møller aappassaa takanuuna ataatsigut stusserlugu iluatsippaa. Assut ajunngivissumik. Najuttaaq talini siareermagit ataatsigut iluatsippai. Titarnerup killinganut tunniuteriarneqartoq iluatsinneqanngilaq, K-33 sukkasuumik saassussiniarpoq. Pilunnguaq Benjaminsen tigummineqarmat frikastertinneqarput. Inaluk Zeeb, Pipaluk Lyberth. Tassa timeouternerminni aamma Nuuk sungiusaasuata taanna eqqaallatsiarpaa Victoria Budikip tungaatigut måleriartoqartarnera ikani bakkip tungaatigut Ivana marluk pingasoriaaseq iluatsimmagu massakkut iluatsittorujussuaq uani assersuinerminni. Titarnerup killinganinngaanniit Stine Nielsen isertitsivoq uani unamminermi pingajussaa isertitsilluni. Taamaalilluni Nuuk målinik marlunnik siuarpoq. Taavalu K-33 timeouternissartik piumasaqaat. Hans Knudsen, qanormita oqaaseqarpa? Arnaa iseqqi. Ei. Naamik, qeqqaniisut forsvarimi. Streg-inngorput. Qatanngutit bakkimi sapput. Et qeqqani. Arnaa qeqqani. Qeqqaniinniisut aamma forsvarimi. Ila. Naamik. Ila. Ila, assut. Ai, utileraangatta. Karen Marie kisianni qunnunartortaa. Taanna imaaterlugu isigalugu ataaseq tikipallattarpaa. Ataaseq tikipallattarpaa. Ai! K-33-miut arsartuminnik nikisitsillatsiarnertik aamma maluginnguatsiarunaramikku aallarteqqaarnerminni inissisimanerannut eqqaanakannersuit maannakkut inisseqqipput. Pipaluk Lyberthip takanna tallimik illua paallugu uninngalaarallarpoq. Taavalu qeqqani tunioraassutut Pia Jakobsen maannakkut inissinneqarsimalluni tunniussinermini iluatsitsinngitsoq. Isuata tungerpiaanut tunniunneqarpoq. Uiloq Mathiussenimut, Uiloq Mathiussen uani unamminermi siullermeerluni isertitsimmat måli nikingassutaasoq ataasiinnanngoqqippoq. Tassa Hans Knudsenip taanna timeoutimik aamma eqqaaqqippaa Karen Maria sukkasuumik aallarusseriaqattaarnermi, silataaninngaanniit sukkasoorujussuarmik unitsereertariaqaraa taanna nakkutiginerusariaqaraat. Kisianni aallartilernermi aamma eqqaavara taanna Stinamut suleqatiginnillaqqissorujussuuvoq titarnermiittoq Stina Nielsen. Tunillattaavaa taanna iluatseqattaarpaat. Karen Maria Kyed Meyer isertitseqqippoq. Uani unamminermi sisamassaa isertitsilluni. Målit nikingassutaasut taamaalillutik marlunneqqipput. Nuuk aqqanileraarpoq, K-33 qulingiluaraartoq. Målimik ataatsimik K-33 siuaqqallattaalaaruarsinnarluni maanna kinguaqqamisaalerpoq. Minutsit tallimat sekundit 30 amigaataasut unamminerup immikkoortuata siulliup naammassinissaanut. Titarnerup killinganut Ivana Holm tunineqarpoq. Ivanap assut Inaluk Misissorluarsimagamiuk pissittartoq siumut pakasaalluni pisartoq malugisimagamiuk qulaatilaannguarpaa aappassaanngikkunik pingajussaa. Qulaatilaaginnarlugu inissillugu isertippaa. Torrallaavillugu. Sila taanna aallarteqqussavaa. Skridterluni Sara Maria alluarpallaarluni pigami. Taamaattumik målmandi silataaninngaanniit aallarteqqullugu dommerip inisseqquaa. Katinka Zeeb isertitseraluarpoq. Pia Jakobsen måliminnittumut ajornartorsiutaanngitsumik. Karen Maja Kyed Meyer eqqumaffiginngitsuutsialeraluarpaat. Asserluarippaat. Assersuisut alaallammat sukkasuumik aallaraluarpoq aammali Katinka Zeebimit asserluarneqarluni. Tassa taamaappoq. Forsvarinerat assiginerat torraqaaq. Karen Maja Kyed Meyer isuata tungaanut tunniusseriarnermini iluatsitsinngilaq. Sukkasuumik Inaluk Zeebimut marluliaqataata Katinkap tunillualaavikkaluarpaa. Målimiittorli Inaluk Olsen ullumikkut aamma arsarluarpoq. Taliminik assut annaassillattaasarpoq, taamatut. Maa soorlu sprællimandi tupajaq, aap, tali sukkasuukasiugami aamma qulaatigoqqartarpai. Anginini assorsuaq atorluartaramiuk. Suu, pikkorittorujussuuvoq. Isertitsigavissallugu nalunartarluni. Victoria Bode, Karen Maja Kyed Meyer, isertitsivoq. Isertitami tallimassaaq. Målit nikingassutaasut marlunngoqqipput. Nuuk 12-raarmat K-33 quleraartoq. Nuuk isertitaasa. Naligiilingajavikkaluariarlutik målinut marlunut kinguarput periarfissangaatsiarsuaq atorluanngitsoramikku. Ukua taama naligiitsigitillugit periarfissanik atorluaasarnissaq pingaarutilerujussuuvoq, tassalu Inaluk Ivana Holmip isertitseriaqattaarnini taanna iluatsisimaakkani atoqqippaa. Inaluk Olsen siuarluni pissimmat qulaatilaannguarlugu isertippaa, sumut periarnissaa utaqqeqqaartaramiuk aamma. Tassa Hans Knudsenip aamma ingerlaannaq siuarfigitippaa Arnajaqqamut, Karen Maria Kyed Meyer. Nuuk isertitaaninngaanniit 50 procentipajaavik Karen Maria kisipajaamik isertissinnaasaramiuk unamminermi ataatsimi. Taamaattumik pingaarutilerujussuusarpoq arsarnermut. Taamaattumik unammineq massakkut pingaaruteqartigimmat sukataaramik ajugaarusullutillu siuarfigipallappaa unitsinniarlugu. Arsamik ingerlatinnermini Katinka Zeeb alluarpallaarmat Nuuk frikastertinneqarluni Naja Møllerip målmand kiserngorullugu periarfissinnagu isertippaa, uani unamminermi pingajussaa isertitsilluni. Målit nikingassutaasut taamaalillutik marlunngoqqipput. Naja. K-33-miut arsartui inuusoqigamik Nuummiullu arsartui arlallit misilittagaqarluarlutik, naluara tamanna uunga unamminerup naammassiartornerani qanoq sunniuteqartigiumaarnersoq. Uani titarnerup iluani assersuummat straffiusinnaagaluarpoq, kisianni aatsaannguaq isertitseriartut Naja Mølleri uanga maluginiartarpara taakani talerpiulluni isertitseriartarnera qaqutigoorami talerpiit taakani saamiit inigisartagaanni isertitseriallaqqissoq, Naja taanna pikkoriffigillaqqissorujussuuaa. Karen Maria Kyed Meyer mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Aammalu dommerip aalajangiinera takanna isumaqatigerpasinngilaa. K-33 strafferluni isertitseriassaaq, Inaluk anisikkallarlugu Jan Tobiassen isertinneqarpoq. Nuuk målianiittoq. Periarfissinnaguli Ivana Holm isertitsivoq, uani unamminermi arfinilissaa isertitsilluni. Tassa unamminermi siuliinili Ivana Holm unamminerit tamakkiaasavillugit arsarluaqattaarpoq, allanngujaatsumik taanna arsarluaqattaarpoq. Suu. Uani qularnanngilaq dommeri erniinnaq arsarneq unitsilaassagaat, Jani Tobiassen tungujortuugami aamma ilassuukkami K-33 arsaq trådinut immaqa erniinnaq qularnanngitsumik vistileqqussavaat. Takussavarpummi unamminermi aqutsisuusoq maluginiarluassaneraat. Sekundit 20-annanngorput nikinnissamut. Pia Jakobsenip iserteriakkani iluatsinngilaa, sekundit quliinnanngorput, målinik kiassutaasoq ataasiinnaavoq. Naja Møller titarnerup killinganut Stina Nielsenimut, tamatumuuna iluatsinnagu. Seeqquni annersiallannerpaa takanna. Tassalu unamminerup immikkoortua siulleq aliikkusersuilluaqisoq. Taamaalilluni naammassivoq, målinik kiassutaasoq ataasiinnaavoq, K-33 Qaqortuminngaanneersoq 13-eraarpoq. 12-eqaarpoq, Nuuk, timersoqatigiiffik Nuuk Nuumminngaanneersoq 13-eraartoq. Unamminerup immikkoortuata aappaata aallartinnissaata tungaanut arsartut oqaloqatigiikkallassapput, aammalu arsartut unillatsiarneranni Nuuni Isbosethsen takanna aamma oqaloqateqalaassalluni piareerpoq. Noah Mølgaardimut Erik Jensenimullu qujavugut, neriuppunga aamma imannak aliikkusersuilaarsinnaasalta. Pua Møller aasamut sutitsiniartusi una. Oqaatilaaqqasoq Pua Møller illit Grønlands Håndboldforbundiminngaanneerputit. Aasamut sutitsiniartusi una. Ja, tassa ukioq manna naluneqanngitsutut namminersornerulerattali ukiut 30-inngortuusiortussagatsigit, taannalu aallaavigalugu timersornerup iluani aaqqissuussiniarluta aalajangiunnikuugatta, sulalu imaat sammissanerlugu oqallisereerlugu, inuiattut ullorsiornerata nalaani assammik arsarnermik landskampimik ujartuivugut. Aallaqqaammut USA aperigatsigu akuersinikuugaluartoq, ulluni kingullerni peqataasinnaanani nalunaarnikuuvoq. Kikkimita, nunat sorliimita USA tikinnani nuna aamma sorleq tikissappat? Tassa neriukkaluaratta USA akiniaanermi taallugu maanga unammiartorsinnaagaluartoq tassa VM-imi ajorsartinnikuugatsigit. Kisianni massakkut tassa ujartuinitsinni Islandi aperivarput, taamanuttaaq aamma Brasilia aamma aperivarput. Arlaatigut periarfissaqarnersoq piffissaq naak sivikikkaluartoq eqqarsarnissamut. Kikkunuku unammisinniarisi, tassa una oqaatigaat Namminersornerullutik Oqartussat 30-inaanut tunissiginiarlugu. Arnat angitiffiini kikkunuku? Aap, tassa angutit uani eqqarsaatigineqarput, tassa soorunami ilimaginngikkaluarparput inuusuttuaqqat taakkua U21 VM-imut anguunnissaat, taamani eqqartornikuunnginnatsigu, aamma piffissaq sivikitsuararsuaq atorlugu aamma tassunga piareersartinnikuugamitigut, PRTUF tassa Amerika nunataani taakkua aaqqissuisartut, qaammatit marluinnaalluni tassa iluani kalerritsippugut peqataaniarussasut takanna. Okay, imminut akilissavisi? Tassa una aasamut pisussaq tassa angutit landskampertinniarpagut, iluatsillugu imaassinnaavoq U21-unerusut taamatut aaqqissuulluta VM-ip tungaanut piareersarneranut atatillugu unammissitsisugut. Aamma ilisaritinniassagatsigit nunatsinni taakkua VM-eriartussat. Angutaannaa iniinngimmata arnammi. Ilumut. Arnat eqqarsaatigigutsigit tassa imaattuuvoq, imaappoq. Ippassaaniusakkunni kalerritsippugut, imaassinnaavoq arnat aamma Chilemut, Santiagomut VM-imut angunniukkiartulersut aasaru juunimi, taanna pissangalluta ulluni makkunani utaqqivarput kalerritsinnissarput, ilimasaarigamik angutit inuusuttuaqqat taavaniinneranni imaassinnaavoq qaaqqusaariasaarpusi aasiit piffissaq qaammatit marluinnanngorput aasiit taamatut ila kalerriisarnerit qasunartaraluartut kisianni utaqqivugut pissangalluta aamma neriuppugut periarfissinneqarumaartut arnat inersimasut. Nuannerpalinneq tusagaq. Nunanut allanut unammisartunik nassaareerpisi, arnat oqarput qaammatit marluinnanngorput ilaa. Nassaareerpisi nunanut allanut unammisartussanik? Tassa iluatsillugu nunanut allanut unammisartuni arnani sungiusaasoq Preben Clausen maanga alutornariartorpoq, inersimasut pissartanngorniunneq aamma U18 Sisimiuniimmata aamma Sisimiuni alutornariartorpoq, siunissaq eqqarsaatigalugu inuusunnerit takusaramigit. Maannakkut oqaloqatiginera aallaavigalugu tassa oqaloqatiginnittaqattaarpoq arnanik maaneereersumik nunatsinniittumik, aamma nalunngilara aperisai aamma Naaggaarnatik tassami periarfissamik ammaassilerlutik oqaloqatiginninneq naammassisimagaat. Uani unammersuarnermi atinik nutaanik takusaqarpisi? Tassa atit takuneqarsinnaagit inuit nutaat piukkunnarsinnaasut takusaqarpisi? Asuki, uanga inuttuunngitsoq, imatorsuaq annertunerusumik maluginiaqanngilanga nutaanik atinik, imaluunniit kiinna nutaat immikkut maluginiagasatut. Taamaallaat uggoriinnarpara soorlu ukua Kaassassummiittoq Nuno Kielsen ajutooqasoq iluamik arsarluanngitsoortoq uggornarpoq. Taamatut taava aamma GSS-imiittoq inuusunnersaat imaattoq Naja Lyberth aamma ajutooqalluni iluamik arsanngitsoortoq taakkua eqqarsaatigineqarlugit taamatut oqaannarpunga kiinna nutaanik takusaqannginnama. K-33-mi aamma inuusuttorujussuupput tamakkummi. Tassa taakkua ilumut aatsaannguaq arsaq unammineq immikkoortoq isigalugu unammilluartorujussuupput aamma siunissarissaartorujussuupput, imaassinnaavoq Preben Clausenip ukua inuusunnerit juulimi Italiamut Ceranomut unammiartortitassanut imaassinnaavoq toqqaasoq. Taakku aamma pilersaarutaareeramik Italiamut aamma U21 aamma unammiartornissaat. Okay. Unammisartut unammisartuuginnarneq ajorput baanimi, dommereqarpoq aamma. Dommerinik maluginiagaqarsimavoq arlaannik tassami susoqarsimanerani? Ukioq manna unammersuarnerit eqqarsaatigissagaanni dommerit imatut iliuuseqartut nalunngilara, unamminerit tamaavisa malinnaavigineqarput dommerit arlaanninngaanniit tassa nalilertittarput taavalu unammineq naammassigaangat oqaloqatiginnillutik qanoruna susoqartoruna qanoq ingerlavisi taamatut taallugu nalilertittarput. Taanna isumaqarpunga iluatsilluartorujussuusoq ukioq manna aamma imatorsuaq malunnaatilimmik dommeri maluginiarneqanngitsutut uanga nalilerpara. Dommerinut isigillugit maluginiariga aamma nutaartaqarpasipput assut. Arlaannik ilissi Timersoqatigiiffik Kattuffianninngaanniit iliuuseqarnikuuisi dommerinik? Nalunngilara dommeri massakkut aqagu ataatsimeersuarniarput kattuffiliorniarlutik, nunatsinni assammik arsartartut dommeritut kattuffiliorniarlutik taannalu neriuppunga iluatsilluarumaartoq. Imaakkami kattuffeqarunik timersornermut tunngasumik taava Timersoqatigiiffik Kattuffianut arlaannik periarfissanik ammaassiumaartut. Taava pikkorissorneq eqqarsaatigalugit assigisaat. Puua, aqagu unammersuarneq tassa naggataarneqassooq, aqagu etsinngorniunneq ingerlanneqassooq. Qanoq illit una unammersuarneq naatsukullammik oqaatigisinnaavigit? Naatsukullammik oqaatigissagaanni immaqa tulluassaaq imatut oqassalluni. Immaqa aatsaat taama pikkunartigisumik pissanganartigisumillu unammersuarnerit ingerlanneqarput, ukua ajugaaniutivinnissamut anguniunnerit eqqarsaatigalugu tassa ullumimut tikillugu ilai suli paasinngilagut kikkut aqagu finalerumaarnersut. Naak arnat paasereeraluarlutik angutini suli paasisaqanngilagut. Taamaallaat GSS. Imaakkajuttaraluarpoq assut Nuummiit siuarsimallutik. Kisianni tamatumuuna iluatsitsinngikkunartik. Qujanartumik aappi. Tassa timersorneq taamaattussaagami tassa illoqarfik ataasiinnaanngitsoq siuarsimasussaasoq kisianni tassa sapinngisamik soorunami Nuuk avataaninngaanniit aamma siuarnissaq aamma siunertaaseqarami timersornermi kattuffilerinermi aamma. Uku illoqarfiit eqqarsaatigissagaanni K-1933 atuarfeqarfiuvoq tassami Qaqortoq, Sisimiut Nuullu. Taakku pingasut imminut una unamminerusut? Illoqarfiit. Taamaattarsinnaavoq, tassa taakkua ilumoorpoq ilinniagaqarfiusut annerit taakku pingasut. Maani Qaqortumi, Ilulissanilu. Tassa timersortartut aamma ilinniartaramik, taava ilinniakkaminnut atatillugu tassa atuariartortarneri. Immaqa imaassinnaavoq ujaasisartut tassunga illoqarfimmukaruma immaqa timersornermi aallusinissara, nalunarpoq qanoq eqqarsarnersoq massakkut inuusuttuaqqat. Uku K-33 Timersoqatigiiffik Nuullu unamminerit arnat takuneqarsinnaavoq 13-12 naligiinngaatiarput. Qanoq illit ingerlassangatippigit? Suu, tassa maluginiarpara NÛK finalimut angutinngitsoornermini massakkut pakatsissutigalugu soorluuna arsartut pakatseqalaarlutik, tassa neriussimassagunaraluarput GSS ajorsartitaassasoq taavalu nammineq periarfissillutik maannakkumut ajugaasinnaagunik. Kisianni tassa taamaanngitsoorami, taamaattumik ilimagaara NÛK pakatsisimaalaarluni massakkut arsartoq. Kisianni aamma maluginiarpara holdit taakku marluullutik målmandigissaartut maannakkut, taakkulu taamaattumik isertitaasut aamma annikitsuararsuupput maannamut. Puas Møller, qujanaq. Noah Mølgaardimut Erik Jensenimullu massakkut mikrofon nuupparput. Noah, takanna. Tassalu unamminerup immikkoortua taappaa, aallarluinnaq aallartippoq. Tungujortunik kiatillit K-33 Qaqortuminngaanneersut arsaq aallartitsiaannarlugu isertitsipput Pia Jakobsen. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsimmat tamarmik 13-eqarput. Aamma malunnarpoq, maluginiagassaavoq Inaluk Olsen massakkut anillatsillugu Jani Tobiassen Nuuk målmandiani isertinneqarsimasoq. Taamaattumik immaqa Inaluk aqagumut sipaalaaraat imaluunniit immaqa ilikkartippallaannginnissaa eqqarsaatiginerpaat naluara. Aamma Ivanap ajunngilluinnartumik isertitsiveriaqattaaramiuk qulaatilaanngunaaqattaarluni. Taanna. Naja Møller ungasinut tunillualaavinneqarpoq, immaqa illuttut takoriarsimasuuguni ukarsaq akorsimasinnaagaluarpaa. K-33-miut taamaalillutik arsaq tiguaat. Pipaluk Lyberth aallartilluakutsoraarluni K-33-kkormiunut unikaallattuusigami, taavalu isertitseriarnini kingulliit iluatsinnani massakkut taarserlugu Arnaja Jørgensen silataani K-33 inississimavaa. Taannalu pissanganassaaq iluatsilluarsinnaassaneraa. Karen Marie Kyed Meyer isertitseraluarpoq. Nettaali utaqqilluataarpoq. Arnaja Jørgensen arsamik aallarussinialernerani sakkortuallaamik sakanneqarsimasoq Jørgen Krammip nalilerpaa. Nuup sungiusaasua imatut isumaqannguatsiarunaraluarpoq arsap siulliuniuffiginerani tamarmik imminnut sakkortoqatigiimmik sakattaattut taamalu siggartoqartariaqarani, kisianni tassa dommeri Jørgen Kram siggarpoq. Aamma eqqaatsiarsinnaavarput uani unamminermi eqqaallattaanngaarput Inaluk Olsen Nuummiut målimiittuat ullumikkut inuuissiormat 24-ninngooq ukioqalerluni iluatsillugu pilluaqqupallalaarparput taamaalillugu. Taamaallaat. Suu, tassa aatsaat aallartilaarpoq aamma målimiittuusartut ilaatigut ukiorpaalukasinngorsinnaasorpaat, ilaatigut forward sinningaatsialillarlugillu aatsaat unammisartuunertik unitsissinnaasarpaat målmandiusartut. Qanoq ateqassuseq qanorlu ukioqassusaa pingaaruteqarpallaartorsuuneq ajorami. Suu. Pingaarnerpaarpagu piumassuseq. Tassa taanna immaqa tassani eqqarsaatigunarpugut Niels Davidsen aamma Malia Olsen ukiorpassuarni taakkua aamma målmandiusunikut angutinilu arnanilu. Aamma ukiorpassuarni taamatut peqataasartut allaat ajorami iligiinni pinngitsoorneqarsinnaanngitsutut pajaaq inissikkiartortartut tatigisaasutut, iligiit ajornartorsiulernermi taliffigisinnaasattut inissisimalersaaramik. Aamma. Rita Manja Geisler uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Tassalu Nuuk målimik ataatsimik siuarpoq 14-eqarluni. Taava aajuna ugguartupilussuuvoq assersimannginnamiuk. Nuuk målimik ataatsimik siuaqqaqilerpoq, 14-eqarluni K-33 13-eqartoq. Pingaaruteqartartorujussuuvoq illersuisuussalluni, tassa forsvarerluni aamma arsartut isumaqatigiissuteqarfigeqqissaarnissaat. Forsvarip isertitseriarnermi sorleq tigussanera, ila stolpe qaninneq, taava målmandip stolpe ungasinneq. Ila taamaalilluni iluartorujussuusarpoq målmandigissaartilluni assersuiniarnermi. Naja Møller sukkasuumik saassusseriaraluarpoq. Inaluk Zeebili siulliuvoq. Tassa. Marluliaangamik inaluusoqara katinkaanngikkuni. Normu 9-mik kiateqarpoq tassa, Inaluk Zeeb aatsaannguaq utipallannermigut Nuup sukkasuumik saassussileraluarnera, Unitsippaa. Tassa inalu saamik. Katinka Talerpik. Skridtertutut aamma nallerpaat. Najaaq pulaniarnermini allorissaarpallaarmat unammisaasa Nuummiut arsaq tiguaat. Victoria Bodik, Rita Manja Geisler. Tassa K-33 nikinnerminngaanniit aallartinnermut, nikinnerup kingorna aallartinnerminngaanniit Karen Maria Kyed Meier ingerlaannaq siuarfigalugu paarivaat. Inaluk Zeeb mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Titarnerup killinganiittoq Stine Nielsen sakkortuallaamik tigummimmagu. Aamma eqqumaffiginiangaatsiartussaassagamikku aamma tamanna qularnanngilaq unamminerup immikkoortuata siulliup naammassereernerani oqaloqatigiinnerminni eqqartungaatsiarsimassagunarpaat Stine Nielsenip aamma eqqumaffigeqqissaarneqarnissaa. Rita Manja Geisler isertitseqqippoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni Nuuk målinik marlunnik maannakkut siuaqqatilerpaa. Nuuk 15-eraarpoq, K-33 13-eraartoq. Uani mianersoqqussutit qivialaassagutsigit tassa K-1933 pingasoriarluni mianersoqqussummik tunineqarnikuuvoq arsartut pingasut assigiinngitsut. Taamaattumik tulliani mianersoqqussummik tunisoqarnani kisianni minutsini marlunni anisitaanermik kinguneqartussaassaaq. Naja Møller arpatassinneqarpoq. Nettaali sassarluarnermigut arsamik tunniussivoq. K-33 ulapilersooqqajaasutut ippoq maannakkut, målinik marlunnik kinguaqqanertik pissutigalugu isertitsipallakkusuppalukkamik. Aammalu aatsaarluinnaq ingerlatiinnavik isertitseriaraluarpoq Pia Johnsen. Pia Jakobsen. Pia Jakobsen. Tassa aatsaannguaq ataaseraarami iluatseqqinngikkaluarpaa, Karen Marialli asserlualaavippaa. Stine mianersoqqussummik tunittussaassaaq. Tassa Nuuk mianersoqqussup siulleq. Tassa. Naa, Karen Maria ataatsimik taama mianersoqqussummik nittaavigineqarnikuuvoq. Ivana Holm isertitseriarnissamut periarfissarsileruttortoq tigummineqarmat. Namminerluni aamma strafferluni isertitseriassaaq. Kisiannili målimiittuusoq ullumikkut inuuissiortoq Inaluk Olsen arsarluarpoq. Aamma tamanna eqqarsarnartoqalaarsinnaasarami sakkortuumik unitsinneqarlutik korlutinneqarlutillu pisut ingerlatiinnaavik straffertinnerat immaqa anersaartortilaarlugu alla straffertinneqarsimasinnaagaluarpoq uani. Taamaappoq. Tassa kisianni aamma 50-50-ugami ila aamma isertissimagaluaruni aamma qaqeqqipallassimasinnaagaluarluni. Aap. Tassa taanna arsartup nammineq aalajangertarpaa, isumaqaruni piareersimalluni anniarnanilu taava soorunami kiussaaffik tigusarpaa. Arnajaaq Jørgensenip suli Karen Maria Kyed Meier immikkut paarivaa, dommeri siggangajakkaluarlunilu nangaasoorluni sigganngiinnarpoq. Arnajaaq Jørgensen, kisiannili målimiittuusoq Inaluk Olsen arsarluaqqippoq aasiit. Ivaanartartik aatsaannguaq måleriaqattaartoq maluginniarluarsimasuugunikku qulaatilaanngualaaginnarlugu imaluunniit ataatigut måleriartarlutik pisimasuuguni immaqa isertitat amerlanerusinnaassagaluarput. Inalup oqarnittutut angisuujugami taamaattumillu taliminik annaassaqattaangaatsiartarnera taanna arlalissuit arsartut malugilluanngitsoorulaartoortarpaat. Kisianni imaanngilaq Inalu pikkorlummut pikkorissorujussuugami aamma. Karen Maria Kyed Meier sakkortungaatsiartorsuarmik isertitsivoq. Taamaalillutillu målit nikingassutaasut maannakkut pingasunngorput. Minutsit arfineq-pingasut sinnilaarlugit ingerlareersut Nuuk målinik pingasunik siuarpoq 16-eraarluni, K-33 13-eraartoq. Inaluk Zeeb, Arnajaaq Jørgensen. Tassa immikkoortumi siullermi ajornartorsiuteqarfigilaagaat Nuuk illersuiniarnermini, assersuinermini. Bakkikkut Ivana måleriallattaanera Victoria Budikki massakkut isuanut pillugu, Susi Gudmundsen, takanunga pillugu. Susie Johnsen. Susie Johnsen. Aap. Taanna tassunga inissisimariarmat iluatsippoq. Susie Johnsen uani unamminermi. Susie Gudmundsdóttir Johnsen uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Tassalu målit nikingassutaasut sisamanngorput, takussavarput Hans Knudsen, K-33-miut aqutsisuat erniinnakanneq timeoutimik piumasaqassanersoq. Imaluunniit una unammineq aqagu inissinniunnissanut sunniuteqarnavianngimmat misileravittut atuinnilersaarnerpaa takussavarput. Tassa uani aappassaa Susie straffertitseriaraluarpoq kisianni iluatsippallaanngilaa, immaqa dommeri tassani nallerpaa imminut miloriutiinnartutullusooq, naak immaqa straffiusinnaagaluartoq aamma. Kisianni tassa dommerit taamatut nallersimaginamakku arsartut massakkut K-33 saassussivoq. Kisianni iluatsinnagu. Karen Marie Køge Meyer alloqarpallaarpoq. Kisianni tunniussinerliullattaanerit, iluatsitsinngitsuullattaanerit, soorluuna K-33 arsartuisa nakkaallaatigilaaqqagaat Nuummiulli siuariartornertik ilutigalugu soorlu asuli qiimmakkaluttuinnartut. Taamaappoq. K-33 annaallattaalaaramik ulapippasilaarami, sivikippallaalaamik ammaanniarsaarlutik angribertaqattaaramik. Siuttulaanngualaarunakku aana. Pipaluk Lyberth uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Ataatigut Inalu inugaanut inissilluarittaa. Minutsini marlunni. K-33-minngaanneersoq Uiloq Mathiussen minutsini marlunni anisinneqarpoq. Una aatsaat isikassammat anisippaat. Ruth Kreutzmann isertitseraluarpoq iluatsinnaguli. Aamma Suu tamarmik K-33-mut iluatseqqujunnaartuusipput. Suu. Tassa iluatsinniarsarinartussaassavaat. Aamma taamatuttaaq Nuuk. Kisiannili dommeri isumaqarpoq Rutsi tigummitissimasoq imaluunniit tunniusseriartoq aatsaannguaq nerpianersoq. Eqqaamanngilara. Målimiittuusup Reettaap Karoline Petersenip arsaq attoqallakkaluarpaa, kisianni takanna Stina Nielsen nissunik kivissimaannarlugu nalaannarpoq. Uani unamminermi sisamassaa isertitsereerluni. Naluara annernera qanoq annertutigisimassanersoq, neriunniarta annerpallaarsimassanngitsoq. Taamaappoq. Aqagumut unamminissami aamma pingaarutilerujussuarmut tamarmik arsartut peqataanissaat kissaatiginaqaaq, unammineq aamma qularnanngitsumik pissanganarlunilu nuannersinnaassagami aqagu bronzenganniunneq. Taamaattumik neriuppunga ajussanngitsoq aana pisullunimi aniartorpoq. Isiginnaartuusunut eqqaasitsissutigilaarsinnaavarput maani Inussivimminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitseqattaarnerit aqagu nalunaaqutaq pingasuulernerminngaanniit aallartinneqarumaarput, nalunaaqutaq pingasunut arnat finalernissaat sioqqutilaannguarlugu toqqaannartumik aallakaatitsinerat aallartissapput. Taavalu arnat unamminerat sivitsorneqanngippat angutit finalemi unamminissaat nalunaaqutaq tallimat qeqqanut aallartissaaq. Taavalu maanga Inussivimmut isiginnaariarsinnaasussat eqqarsaatigalugit arnat bronzennanniunnerat aqagu ullup qeqqanut aallartissaaq, angutit bronzennanniunnerat marluk qeqqanut aallartikkumaarluni. Titarnerup killinganiittoq Susie Johnsen Tunillualaavinneqarpoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni målit nikingassutaasut tallimanngortippai. Susi tassa aamma K-1933 aamma arsartuunikuuvoq qinuusuttuunermi nalaani KUJ-kkut ilagalugit Qaqortumi najugaqarnermi nalaanni. Ilungersullaqqissorujussuuvoq, angisoorsuunngikkaluarluni kisianni nukittoorujussuuvoq titarnermiillaqqissukkasiusarlunilu fightariugami aamma. Pipaluk Lyberth isuata tungaanut Ivana Holmimut. Nuuk assersuinermini inissisimalluarpoq, dommerip talini kivippaa. Katinka Zeeb arsamik ingerlatsiniaraluarpoq iluatsinnaguli. Rita Manja Geisler, Karen Maria Kyed Meyer isertitsivoq. Uani unamminermi arfineq aappassaa isertitsilluni. Nuuk 20-raarluni målinik arfinilinnik maannakkut siuarpoq. K-33 unamminerup immikkoortuata aappaani unittoortuussisoq maannamut 14-eraaqqasoq. Tassa minutsit 14-ingajaat marloriaannaq isertitsigamik K-33-kkormiut massakkut tassa pingajussaat aatsaat isertitsillutik. Pipaluk Lyberth uani unamminermi sisamassaa isertitsimmat K-33 15-eraarpoq. Nuuk 20-raaqqasoq. Tassa iluatsillattaasinnaavaa K-33-miut ataatigut måleriaqattaarnertik maluginiarluarsimagunikku Qaqortormiut Inaluup qulaaniit tamaasa tigoqqarai. Siumungaatsiaq Katinka Zeebimut kusanavimmik Najattaap Karoline Petersenip tunniukkaluarpaa. Akunngitsoormaguli illuatungaani Nuummiut ingerlatiinnaavik periarfissangaatsiarsuarmik pissarsigaluarput. Iluatsitsinngeqqalaarnerat K-33 suli qiimmannerunissaraluanut unikaallatsitsisimaartutut maannakkut ikkamik. Najattaap aamma annaalluavikkamiuk aasiit Najattaap siuariallaqqissorujussuuvoq, ilumut pulasut uppiutigalutik tarnermiittut takugaanni tassa siuangaatsiartarpoq. Ila qulaatigoorsinnaanissaat annikillisarami ammullu måleriarnissaat annertunerulluni uppiutigalutik ataatigut måleriartartut. Taamaattumik taakku Najattaap takulluarsinnaasarpai. Arnat nunanut allanut unammisartussaat eqqarsaatigalugit, nuna tamakkerlugu sungiusaasoq måliniillaqqissunik arlalialinnik maannakkut toqqagassaqalerpoq uku unammersuarnerit najoqqutarissagutsigit. Kisianni inuusuttunik maluginiagaqassagutta soorunami tassa eqqaallatsiareerput, Aviaja taanna maluginiagassaavoq, taavalu immaqa GSS-inik aamma inuusuttunik aamma målmandiusinnaasunik nalunngilara peqartoq. Ukua massakkut måliniittuusut inersimasunut pereernikuugamik, inersimasuugamik ilimanarujussuannginnami isiginiarneqarnerussasoq, kisiannili inuusunnerusut pinaarneqarnerussasoq. Uiloq Mathiussen isertitsivoq K-33 16-eqartillugu, Nuuk 20-raartoq. Karen Maria Kyed Meyer immikkut paarineqarpoq Bibi Kielsenimit. Time out, Nuup sungiusaasuata Torben Heckmannip piumasarisimavaa. Målinik sisamanik siuaqqallutik qanormita oqaasissaqarpa? Bøger. Pas på, at vi ikke igen falder ned, ikke også? Forsvar stadigvæk. De kommer lidt for langt ind. I må godt lige lidt hurtigere inde på midtlinjen af jer. Ikke? Gå op til dem. Men ellers bliver vi ved med at holde det, bliver ved med at køre den rundt. Vi holder op med at mandtrække, så det vil sige, at vi kører tilbage snart lige med en på stregen, så kører vi almindeligt ud, hvis det bliver tilbage. Ikke også? Kør nu tempo på. Bliv ved med tempo. Ikke? De er ved at være trætte nu. Deres skud bliver dårligere, og målmanden skal nok tage dem. Okay? Kom nu derude, bliv ved. Godt gået. Hey! Eqqissivallaartoornissaat panaveersimatinniarlugu Nuummiut sungiusaasuat Torben Heckmann oqaluppoq. Una siuaqqanertik illersorniarlugu eqqissivallaarunik aamma angujartupiloortissinnaanertik ernummatigilaarlugu, taamaattumik qanillivallaannginneranni kingullertigut marlussoriga isertitsimmata, timeout piumasaripallappaa unitseqqinnissaat kissaatigalugu taavalu Nuuk qiimmaqqipallannissaa. Unikaallattuusiunik K-33 arsarnermut iserteqqippallaartooqinagamikku immaqa. Iluatsinngingajaavikkaluarsinnarlugu arsaq naggataatigut iluatsippaa. Rita Manja Geislerip uani unamminermi pingajussaa isertitsilluni. Nuuk 21-raartippaa, K-33 16-eraartoq. Minutsit 17-ingajaat ingerlareersut unamminerup immikkoortuata aappaani. Soorluuna malunnarsiartulersoq Nuummiut arsartuisa misilittagaqarluarnerat uani unamminerup naammassiartornerani sunniukkaluttualersoq. Kisianni K-33 aamma misilittagaqartorsuunngikkaluarlutik kisianni inuusuttortaat aamma pikkorissukasiupput, soorlu uani Pipaluk. Pipaluk Lyberth uani unamminermi tallimassaa isertitsivoq. K-33 17-eraartillugu, Nuummiut 21-raartut. Ukua Nuuk GSS-ilu maani unammisaqattaangaatsiarnikuugami illoqarfiup iluani imminut akersuutingaatsiartarlutik unammisaqattaartarput. Kisiannili uani K-33 annerusumik Faxe Koppimi taamaallaat kingullermi ilaavoq. Unammisassaqarnikuunnginnami taanna eqqarsaatigissaani isumaqarpunga akiuuttuartut pikkoreqaat inuusuttut ukua. Isertillattaaleriaramikku aamma soorluuna arsartuit qiimmallaqqittut iluatsitsinaveerfimmi nalaani nakkaallattuusigaluarsinnarlutik qiimmaqqilerunarput. Målit nikingassutaasut pingasuinnanngormata K-33 18-eraarpoq, Nuummiut 21-raartut, sulilu Karen Maria Kyed Meyer immikkut sparineqarpoq. Gitte Jensen sakkortoorujussuanngikkaluamik isertitsivoq. Taanna målmandip immaqa assersimasariaqaraluarpaa. Aamma najuttaaq kingullertigut annaassai immaqa annikilliallariarmata Ingeli Ivi Egede isertissimavaat. Immaqa aamma aqagumut aamma eqqarsaasersuuteqarsimasinnaanersut naluakka K-33-miut. Ingeli aamma ukiorpassuarni aamma håndboldimi aallutaqartuuvoq. Taannalu aamma. Ruth Kreutzmann siumut arpatassinneqaraluarpoq. Inaluk Olsenip assiilluaraarnerata kingorna. Tassa qulaatigoortoraasiit taamaalillugu annaappaa. K-33 arsamik ingerlatsivoq. Unamminissat pissanganartorujussuit aallartilernerat pissutiginnguatsiarlugu. Inussivimmut isiginnariat isaanerulernerat maannakkut malunnarpoq. Tassa. K-33 strafferluni isertitseriartussanngorpoq, Katinka Zeeb isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni målit nikingassutaasut pingasuinnanngoqqipput. K-33 19-eraarmat Nuummiut 22-raartut. Tassa uku unammisut naammasseriarpata klubbit taakku angutitaat unammisussaapput. Stine Nielsen aatsaaginnaq iluatsitsinngitsoorsoq K-33 arsaq tigoqqippaa. Tassa angutini Nuuk K-33 unammisussaapput. Angutit aqagu finalimut kikkut annguttortarinissaannut pingaarutilerujussuaq. Titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu Inaluk Zeeb tummarsimammat. Taava uani dommerip maluginngitsoorunarpaa. Alloqarpallaarpoq, isertitsinerali atortussaatinneqarluni. Aamma. Tallimat missiliorlugit allorpoq, aajuna en, to, tre, fire, fem. Kisianni Ingeli aatsaannguaq aamma annaassilluavissorpoq. Ajunngitsorujussuarmik Stine isertitseriartoq. Tassa Stine ajoqusersimannginnami aamma qujanartumik annertunerusimanngimmat iserpoq, iseqqippoq arsarnermi. Sara Maria Mathiussen arpatassinneqarpoq. Iluatsinngeqqalaarluguli Nuuk 23-raarpoq, K-33 19-eraartoq. Målini nikingassutaat sisamaapput suli. K-33 qanillivinneq ajuleqqavoq Nuup målit pingasut sisamanik siuaqqaninni taanna immikkoortup aappaani aallartinnerminngaanniit taanna ingerlatani suli paarigaa. Taamaaginnassappat soorunami ajornakusuussaaq anguniaqqinnissaat Nuuk aamma arsartugissaartukasiugami. Taavalu kaameriarmiun isertilluni. Uani unamminermi qulingiluassaa isertitsivoq, Nuuk 24-raarpoq, K-33 19-eraartoq. Tassa eqqaatsiarpugut unamminerit unnummut tulliuttut apeqqutaasorujussuusussanngormata. SAK-p ullumikkut suliassani naammassereerpaa Aqissiamut unammigami. Tassalu Erik Illit SAK-p angutitaani sungiusaasuugavit unamminerit tulliit utaqqiinnartussanngorassiit suli finalimut anngussinnaanissarsi nalullugu ilissinnut taanna misigisaq qanoq innerpa? Tassa soorunami nuannerpallaanngilaq oqarluaannaraanni allat holdit qanoq aalajangiisuutillugit taamatut finalimut anguniarsarineq. Kisianni tassa allatut ajornaqaaq taamatut angusaqarpugut neriuinnassaagut, K-33 ilungersussasoq pointimilluunniit ataasinnguamik NÛK-minngaanniit pissarsisinnaassasoq taamaassappammi uagut qularnanngitsumik finalersinnaanissarput taanna qulakkiipajaassagatsigu. Ivi Egede nikiaartoq Ingeli Stina Nielsenip eqqissilluinnarluni sakkukitsunnguamik isertippaa, taamaalillunilu Nuuk målinik arfinilinnik siuarpoq. 25-aarluni K-33 Qaqortuminngaanneersoq, 19-aarluni kinguartoq, minutsit 6 sekundillu 20 amigaataasut unamminerup naammassinissaanut. Suli K-33 unamminerup immikkoortuata aappaani timeouternikuunngilaq, kisiannili tamanna soorlu atulersaarpasippallaanngikkaa K-33 aqutsisuata Hans Knudsenip. Immaqa aamma unamminermi tullermut aamma ilaasussaagami Hansi immaqa kissasseriartoqqajaalersimasinnaavoq. Suu, takanna arsamik tigumiarluni arnani aqutsivoq. Tassa angutit unamminissaanni Hans Knudsen K-33 ukiorpassuarni aamma unammeqataasartoq. Nammineq unamminissamini piareersaataa unamminerup immikkoortuata aappaa taamaasilluni ingerlappaa. Taama pisoqartarnera aatsaat nunatsinni pissartanngorniuttarnerni aatsaat takulinngilarput tassa, arsaq utersaartoq Gitte Jensenip isertippaa. Soorlu una titarneq tummarunaraluaraa kisianni tassa dommerit taamatut nalilinngilaat. Toroortutut nalilinngilaat. Tassalu Nuuk 26-aarpoq, K-33 19-aartoq. Tassa aatsaat takulinngilarput sungiusaasuusut unammeqataallutillu, arnani sungiusaasuutaa unammeqataasut ilaannikkut takusarpagut finalertussaallutik, arnani finalertunik aqutsipallariarlutik finalernissaminnut namminneq aamma minutsialunnguit minutsit ikittuinnaat atorlugit piareersartut. Tassa taamaattunik arlalinni nunatsinni amigaateqarpugut sungiusaasunik sinerissami. Immaqa nunanut allanulli aasiit imaattoq håndbolderunnaarsimagaanni taava pingaaruteqartartorujussuuvoq aamma klubbimut aamma illuatungaani tunniussilaarnissaq, ikiuutilaarnissaq sungiusaasutut imaluunniit ikiortitut. Taamaattumik sumiluunniit tamakku amigaataajuartarput. Qularnanngitsumik aamma tamakku peqqutigalugu immaqa sungiusaasaleqineq peqqutigalugu Hansikkut immaqa aamma sungiusaaniartut toqqaasimasinnaapput. Kisianni aamma assammik arsallaqqissut taamaattoq qaqutigoorput, sungiusaasuutigalutik tuusartut. Taamaattoq arlallit nunatsinni amigaataapput. Suatungerpianinngaanniit K-33-miut isertitsipput. Uiloq Mathiussen isertitsimmat uani unamminermi sisamassaa isertitsilluni K-33 20-qaarpoq, Nuummiut 26-qaartut. Minutsit tallimaajunnaartut unamminerup naammassinissaanut ilimanarunnaartutut ippoq K-33 angummateqqissinnaanissaa. Taamatut isikkoqarpasippoq. Måli arfinilinnik kinguaqqapput. Kisianni tassa takutitsilluarnissaq soorunami pillugu ukua suli arsartut akiuupput. Taama ajorsarujussuarnissaq kissaatiginaviannginnamikku. Takanna timeout Hans Knudsen piumasaqarpoq. Minutsit sisamat sinnilaannguarlugit amigaataasut unamminerup naammassinissaanut. Målit nikingassutaasut arfiniliupput. K-33-mut ajornakusoortorujussuuvoq, atu Hans Knudsen qanormita oqaaseqarpa? Naamik. Naamik. Ingerlarujuinnassuanngilaq. Kingulliit eqqissillunga. Ikilisarniarlugit måliu. Aqagumut. taamaattorniussuugut. Nukissipaarfiit. Ingerlarujuunnassuugut. Ila. Misiliisarta. Uilu toqqak. Ingil toqqak. Sumiippimaanissi? Kinamaana ikaniippa? Ainga, ainga sussa. Sungiusaasuata eqqarsaatai allaqqinnaamiissimappat kinamaa ikaniippa. Nuanniippoq. Tassa. Eqqarsaammigut unamminermi tulliuttumut Hans Knudsen piareersartupilussuanngorsimavoq. Tassa kisianni Hans eqqaavaa immaqa uani qasuersertinniarneruai imaattornerunngilai naveernianngilai annertunerup sumut oqaluutinngilaat kisianni qasuersertilaarlugu taavalu oqarfigikummisaaginnarlugit, måli amerlanerutinnaveersaaginnassagaat kinguarnerunaveersaaginnassasut, taavalu ajoqusernaveersaarlutik aqagumut aamma nukissaqarniassammata. Tassa immaqa oqaatsigalugu tunniutiinnarartutullusooq nipeqarneruvoq kisianni. Suu. Arsartumi ajoqusertoqannginnissaa qasusoqannginnissaalu pineruaa. Uani unamminermi iluatsittut aqagu unamminissaminnut qiimmassaatitut atussagunikkit K-33-miut qiimmassaatigisinnaavaat unamminerup ilarujussua malinnaagamik iluatsitsinerliullattaanerit pissutigalugit, nikingassut målinik arfiniliusoq maannakkut, taanna pilerpoq immaqa imminnut suli qaninnerusinnaagaluarput. Tassa qularnanngilaq aqagu unamminermi, aallartinnerminngaanniit soorlu Karen Marie Kyed Meyer, unitsilluarsinnaassagunikku K-1933 taavalu, illuatungaani iserteriakkatit amerlanerit immaqa nakkaasatillu ikinnerusillugit taamaalillugu soorunami unamminermi immaqa naligiiffiunerusumik takusinnaassagunarsivugut. Kisianni eqqaamasaqanngilanga unammineq aqagu aallakaatinneqassanersoq trinngorniunneq. Kisianni tassa finale kisimi aallakaatinneqartussaapput. Kisianni naligiiffioriataannaavoq kisianni aamma tassani oqarnittut Karen Maria, unitsinneqarnissaa piumasaqaataasussaavoq. Taamaanngippat qularnanngitsumik nuungaasiit arsarluaruni aamma ajugaasinnaanissaa taanna periarfissaalluarami. Katinka Zeeb uani unamminermi aappassaa isertitsivoq K-33 21-aartillugu minutsit marluk sekundillu 15-it amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Rita Manja Geisler uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq. Taakku sisamat tamarmik unamminerup immikkoortuata aappaani isertippai. Nuuk 27-aarpoq, K-33 21-aartoq. Minutsit marluujunnaartut unamminerup naammassinissaanut. Tassa. Taamaalillugu tassa K-33 aamma nikisitseqqippoq allanngueqqilluni. Ivana titarnermiitikkunnaarlugu massakkut silataani inisseqqavaat. Bibi Kielsen. Talimmat iluatsippallaanngilaq. Naja Møller isertitsivoq. Uani unamminermi sisamassaa isertitsilluni. Minutsi ataaseq sekundillu tallimat taamaallaat amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Nuuk 28-aarpoq, K-33-miut 21-aartut. Assersuiniarnertik assut Nuuk iluatsilluarpaat. K-1933 tamarmik arsartui overgangerami fløji tamarmillu qeqqanut eqititerullutik taannalu iluatsippallaanngilaat. Nuuk assersuilluarpoq aamma uani Stina assiilluarippoq. Sekundit 30-ajunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Nuuk saassussivoq. Karen Maria Kyed Meyer uani unamminermi qulissaa isertitsivoq. Nuuk 29-aartillugu K-33-miut 21-aartut målimiittuusoq Ingeli Ivi Egede periarfissinnagu. Sukkasuumik saassussipput sekundit marluinnanngortut ungasianinngaanniit Karen Maria Køge Meyer aqqanilissaa isertitsilluni Nuuk 30-aartippaa. K-33-miut 21-aartut tassa unamminerup ilarujussuaq K-33 ilaatigut siuaqqatsiartaraluarluni naligiillutillu ingerlammersuleraluarsinnarlutik unamminerup immikkoortuata aappaata ingerlanerani Nuuk siuariartuinnarpoq. Tassalu unammineq naammassineqarmat 30-aarluni ajugaalluni K-33-miut 21-aartut. Taamaalilluta unammisut malinnaaffigereerpagut aallakaatitueeraannguatsinnut Nuunni Isbosethsenimut nuupparput. Erik Jensenimut Noah Mølgaardimullu qujavugut. Noah Mølgaard aperilaassavakkit uku arnat inissittareeraluarput. Angutinut illit nammineq qanoq isumaqarfigivit uku unamminissaat tulliit? Tassa unamminerit siuliini siumut eqqoriaaffigiuminaattorujussuusarnikuummata assorujussuaq pissanganarpoq unamminerit qanoq ingerlanneqarumaarnissaat. K-33 taanna pissanganarneruvoq, Nagdlunguamut arsarluariarluni aqaguani SAK-mut ajorsarujussuarluni. Taamaalilluni arsarnera allanngorarsimammat nalunartorujussuuvoq K-33 qanoq unnuk manna arsarumaarnersoq. Unamminerilli kingulliit eqqarsaatigalugit Nuup arsartui misilittagaqarluartut, soorluuna iligiittut suleqatigiinnerminnik atisiartuaalersut unammersuarnerit naajartortillugit, taamaattumik pissanganartorujussuuvoq unammineq qanoq naammassineqarumaarnersoq eqqoriaasinnaaneralu malillugu Nuuk ilimmanaateqarnerukumisaarluni taakkua unammineranni ajugaasussatut. Nuuk ajugaassaguni finalimut anngutissaaq, naligiiginnassappata SAK finalimut anngutissalluni. Noah, illit kikkut ilimagivigit aqagu finalernissaa angutini? Tassa oqareernittut Nuuk finalimut annguteqqajaavoq. Minutsit 30 marloriarlugit unammereerpata taanna aatsaat paasinarsussaagaluarpoq. Ilimanakannerpoq. Iluatsitsilluarsinnaaguni finalimut anngussinnaanissaa, naligiinnassappatali tassa SAK finalimut annguttussaassalluni. Assorsuaq tamanna pissanganarpoq, aamma taamaammat Inussivimmi isiginnaartut tamassa amerliartupallattupiloorujussuupput. Noah Mølgaardimut qujavugut, maannakkullu ullormut aallakaatitsinerput tassa naammassinialissavarput. Aqagu finalerpata nalunaaqutaq pingasunut maani TV-kkut toqqaannartumik aallakaatitseqqissaagut. Tassa pingasunngulerluni taanna qulit arnat unammissapput tassani. Angutillu unammissallutik tallimat qeqqa. Ullormut qujavunga, aqagulu isiginnaarluarisi. KNR-ip uku suleqatigalugit aallakaatilerpaa. KNR præsenterer i samarbejde med Polar Entreprise aamma Pilersuisoq. Assammik arsarluni GM 2009, GM 2009 håndbold.